CBS Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga law. Dai ni, August shata 13 ya, laban hpang 4 ya shani re, Jinghpaw shata shangan ta 7 ya shani mung rai nga ai. Dai ni, shawng nnan ni Karai Kasang a mungga ji sumnu la ngut ai hpang, san ga mahtai lu na, sa ga pandung du na lamang hte, buga ndau lamang, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumnu la ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Dai ni hti na madu a kabu gara shiga gaw, Mahte a laika, daw kaba 18, kaji 21, daw kaba 19 kaw na, kaji 1. Shaloi Petru shi kaw sit sa nna, Madu e, nye a hpunau wa ngai hpe shut ai rai yang, ngai gade lang shi a mara hpe raw kau ya lu na rai ta? Sanit lang du hkra rai kun? ngu nna san wu ai. Yesu gaw, Ngai nang hpe tsun de ai, sanit lang du hkra sha n rai, 70 ya htam sanit lang du hkra raw dat ya mai ai. Dai rai nna, sumsing mungdan gaw hkawhkam langai mi shi a shangun ma ni kaw na hkaji la na dawdan nna, jahpan tang madun shangun ai wa hte bung ai. Shi gaw hka jahpan hpe jep hpang dat yang, shi gaw ahka manu mana, talen gumhpraw mun mi gap ai masha langai mi hpe shi a man e shaga da ya ma ai. Shi dai hka wa lu na lam n nga ai majaw, shi hkum nan hte shi a madu jan, shi a kasha ni, shi lu malu sut rai yawng hpe dut kau nna, hka wa na lam shi a madu hpe hkang dat ai. Dai ga na jang, dai shangun ma gaw shi a madu a lagaw nhpang e hput di dingyawm let, Ngai hpe naw matsan dum la e law, ngai wa ra ai hka tup hkra, ngai nang hpe wa na nngai, ngu hpyi nem wu ai. Madu gaw matsan dum ai hte shi hpe dat dat nna, shi a hka hpe mung shaprai kau ya wu ai. Dai shangun ma pru mat wa jang, shi hpe denari gumhpraw 100 hka gap ai nchyang manang marai mi hpe mu hkrup ai. Dai wa hpe hkam magra nna, du manat let e, Nang ngai hpe wa ra ai hka jaw rit, ngu atik anang hpyi wu ai. Shi gaw manang wa a man e lahput hput di let, Ngai hpe aten naw jaw e, ngai nang hpe hka wa na de ai, ngu hpyi nem ai. Rai timung, shi dai hpe n madat ya ai hta n-ga, dai hka hpe wa tawng ai aten du hkra, manang wa hpe htawng shahkrat kau wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, mara n dat ya ai mayam a lam hpe na la lu ga ai. Dai ni na chyum mungga hta e Madu Yesu gaw mara raw ya ai lam hte seng nna, ga shadawn langai mi hpe tsun da nga ai. Bai masha hpe mara raw ya ai lam hte seng nna, masat dawdan da ai lam n nga ai. Anhte ni mara raw ya ai lang shagu hta e, anhte a myit masin hta myit ngwi simsa ai, bai nna myit hkam kaja, myit dik myit pyaw ai lam ni hkam la lu nna, tinang a kraw kata hta e mung asan nga nna, myit masin hta nga pyaw ai namchyim hkam sha lu ai rai nga ai. Anhte a mara raw ai ten, Madu Karai mara raw kau ya ai zawn, anhte mung kaga masha ni hpe bai mara lu raw ya na chyeju hpe e Karai Kasang kaw hpyi la ga. Dai zawn, jet ai kabu pyaw ai namchyim hkam sha lu hkra, shakut sa ga. Rai tim, kaga wa hpe mara n lu raw ya ai rai yang, anhte a masin salum kata hta myit ja ai, nga n pyaw ai lam hkam sha na sha rai nga ai. Bai, grai li la ai lit magam gun hpai ai zawn, nga n pyaw dut dang nga na malai gaw, Madu a hkum, Madu sharai sawn dinglik yu nna, lawan ai hku masha a mara hpe raw kau ya lu hkra, shakut na gaw tingnan nan sha re. Dai zawn, mara raw kau ya lu ai chyeju hpe Karai Kasang gaw hpyi la nna, simsa lam hpe lu la hkra, shakut hkawm sa nga ga law. Ya matut nna, Wa Jau Patrick Singwa Brang di htai ya na, san ga mahtai lu na, sa ga pandung du na lamang hpe hkam dat la nga ga law. Dingsing Jau ginwang Bum Tsit Pa na shi Lamung Paulina a ga san hpe htai ya na nngai. Ga san hta e, Chyoi pra ai hkum hte mara raw ai sakramentu ni hkam la ngut ai hpang, hpa mara kaba galaw yang, dawm kau hkrum na kun? Ramma ni rai yang, kaning re ai mara kaba ni galaw hkrup yang, dai zawn re ai sakramentu ni hpe dawm kau ai hkrum na kun? Anhte Katolik nawku Hpung a kanan nambat upade 1398 hta e, English hku hti dan na nngai. A person who procures a completed abortion incurs a latae sententiae excommunication. Hkritung na ma shabrai kau ai hta myit lawm, hkum lawm, shang lawm ai ni yawng gaw, nawku hpung kaw nna jaw ya ai chyeju kumhpa sakramentu mahkra hpe tsep kawp n mai hkam ai, dawm kau ya hkrum ai rai nga ai. Mara raw sakramentu hpe Sara daw ginwang kaw nna masat da ai jau ni kaw hkam la ra ai. Mara dan hpe tup hkrak hkam la ngut ai hpang she, Madu Yesu Hkristu a chyoi pra ai hkum hte kaga chyeju kumla ni hpe hkam la mai ai. Ndai zawn re ai ma shabrai ai hta shang lawm ai ni yawng galaw ra ai, hkan shatup ra ai, nawku hpung a matsun rai nga ai. Kanan nambat 1364 daw kaba 1 hta e, apostate ngu ai Katolik makam masham hpe nyet kau ai ni, heresy ngu ai nawku hpung sharin shaga ai hpe nyet kau ai ni, n kam n sham ai, schism ngu ai, wa shara byin a ahkang aya hpe nyet kau ai ni, wa shara byin a matsun madun ai hpe nyet kau ai ni, ndai zawn re ai lam ni hpe shut shai tawt lai ai ni yawng hte hpe gaw, ndai zawn byin ai lam hpe chye ai hte hkrak sawk sagawn ngut ai hte, nawku hpung a chyeju kumhpa sakramentu ni mahkra hte hpe e, shaman ai lam mahkra hte hpe e, dawm kau ya ai, chyoi pra ai hkum tsep kawp n mai hkam la ai, ahkang n jaw sai. Kanan nambat 1367 hta e, chyoi pra ai hkum hpe n gawn n sawn asawng asang di ai ni, jahten ai ni, chyoi pra ai hkum hpe e makam masham hpe jahten sharun nna, myit nna la tawn da ai ni, ndai masha ni myit malai lu nna, shanhte a shapyit ai hpe ging dan ai mara dan hkam ngut ai sha n rai yang gaw, chyoi pra ai hkum hpe e tsep kawp n mai hkam la ai, mara n mai raw ai, chyeju sakramentu ni hpe n mai hkam la ai. Kanan nambat 1374 hta e, nawku hpung hpe e jahten sharun na myit ai hte, nawku hpung a hpyen ni hte n hkru n kaja ai uhpung uhpawng ni hte matut mahkai shang lawm ai ni yawng hpe sakramentu chyeju kumla mahkra hpe dawm kau hkrum nga ai, n mai hkam la ai. Kanan nambat 1370 daw kaba 1 a hta e, wa shara byin hpe n ju n dawng ai hte lagaw lata du anu kayat ai wa, jau aya hkam da ai ni wa rai yang, dai zawn tawt lai ai shapyit ai ni rai yang, jau a magam bungli hpe dawm kau ya ai. Jau magam bungli kaw nna jahkring ai, shinggyim uhpung uhpawng a tara upade hte maren mung jeyang ai. Sakramentu chyeju kumla ni yawng dawm kau pat kau hkrum ai rai nga ai. Kanan nambat 1370 daw kaba 2 hta, sara daw ni hpe lagaw lata du nna anu kayat ai hpung masha ni, dai ni hpe e sakramentu chyeju kumla ni yawng dawm pat kau ya ai. Jau aya hkam la ai wa lama shut tawt lai ai rai yang, dai zawn shut ai jau hpe e magam bungli mahkra kaw na jahkring kau ai, magam bungli mahkra dawm kau ya ai, sakramentu chyeju kumla ni mahkra hpe e dawm kau ya ai. Kanan nambat 984 daw kaba 1 hta e, mara raw sakramentu jaw ya ai wa jau ni, dai mara raw ai hta e na ai, mara raw ai wa tsun dan ai mara kaga lam mahkra hpe si ai shani du hkra, kadai hpe mung n mai tsun dan ai. Ndai lam ni hpe tawt lai ai wa jau ni hpe, jau aya, magam bungli mahkra, chyeju kumhpa sakramentu mahkra dawm pat kau ya ai. Wa shara byin ahkang bai jaw ai sha n rai yang, ndai ni jau magam bungli chyeju kumla ni hpe n mai hkam la ai. Kanan nambat 1055 daw kaba 1 hta e, nawku hpung a masat da ai tara htung hte hkungran sakramentu hkam la sai ni prat tup na matu ga shaka tawn da ma ai. Madu wa, madu jan bai n mai la jat ai, hkungran ga shaka hpe sadi n dung ai hte num bai la jat ai, la bai la jat ai ni hpe mung, chyoi pra ai hkum sakramentu hte kaga chyeju kumla sakramentu ni hpe dawm kau ya ai, dawm kau hkrum nga ai. Mara kaba re ai hpe chye nga ai, myit lawm ai hte dai mara hpe galaw ai hte e myit malai lu ai lam n nga ai. Ndai zawn re ai hpung masha ni hpe mung, chyoi pra ai hkum hte kaga sakramentu chyeju kumla ni dawm kau ya nga ai. Ga shadawn, ramma ni numsha hte lasha rau jawm nga ai, hkum shan kanawn mazum ai, English ga hte living together ngu ai, sakramentu n kam hkam la ai, hkam la na mung n myit ai, chye nga ninglen dai mara hte hkawm sa ai, sak hkrung ai, myit malai lu ai lam n nga ai, ndai zawn re ai ni hpe mung, chyeju kumla sakramentu ni dawm kau ya ai, n mai hkam la ai, ndai hte hte ga san hpe htai ya lu dat nngai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nye Seng Tu shangai na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Munggu Jau Ginwang, Gawn Sang Urawng Bang Sak kaw, shanu nga ai Francisca Lahtaw Bawk Ja gaw, ya ten hta shingra tara hpyen rai nga ai, marang kaba na, hka kaba wa ai hpyen, nbungli ru hpyen hte gasat gala hpyen amyu myu hkrum sha nga ai ni hpe, Madu Karai Kasang galoi mung bawsin makawp maga ya mu ga, nga na myit dum akyu hpyi shakram da nga ai. Matut na Prang Kadung Jau Ginwang, San Pawlu Shara Ninghtawn, Loi Ying mare hta nga nna, ya hpyen majan a majaw, Panghka Jau Aseng, Loi Je Seng Ja, RC Camp kaw shanu nga ai Jan Madalena Gaw Lu Kaw Yawng gaw, shawng nnan, Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn ai, ya ten Loi Je buga hta, anhte Jinghpaw ni up hkang wa sai majaw, kani nanghpan dut mari lu sha ai ni grai hkyem sa mat wa sai, dai sha n-ga, lagut lagu mung grai hkyem sa mat wa sai hpe mu mada lu ai, lai mat wa sai ten ni hta gaw, Myen asuya up hkang ai majaw, kani nanghpan dut mari lu sha ai masha grai law ai, bai na, nam shalawng, shara shagu, tsi samyit ni grai jawng lai wa ai, ya ten hta nkau mi naw dut mari lu sha taw nga ai ni yawng mung, myit malai ga, kani nanghpan gaw Karai Kasang hte nhtan shai ai magam bungli langai re ai majaw, kaga bungli hte tam lu tam sha ga, anhte kanu kawa nkau mi, kani nanghpan dut nna dinghku hta grai gaw rajat wa ai hpe mu mada lu ai. Rai timung, hpang jahtum anhte lu da ai kashu kasha ni kani nanghpan hta sha bai hkrat sum mat chye nga ai. Dai majaw, kani nanghpan dut nna lu su ai gaw, hpa akyu hkam sha ai lam n nga ai, ngu n chye n kaw hte tsun shadum n-gun jaw dat lu nngai, nga na shana da nga ai. Matut na Zaubung Jau Ginwang, San Luka Ninghtawn, Hka Shang kaw nga lai wa nna, ya Shweli Jau Ginwang, Nawng Lung Shara Ninghtawn, Nawng Lung kaw nga shanu nga ai Cecilia Hpau Lu Bawk Sin gaw, 2022, 2023 shaning na, ana nga ai ten hta ngai gumhpraw tam ai shaloi, nta de gaw wa ra, gumhpraw gaw tam ra nna, Myen mung masha ni hpe dik hkra jep re ai ten hta, ngai ten tup kyu hpyi rai nna, ngai hkawm sa yang, ngai na shawng kaw hkawm ai ni hpe gaw, Miwa hpyen ni grai jep ai, ngai kaw bai du wa ai rai yang gaw, hkrit nna, kan hte machyi hkra hkrit ai, ngai kaw du ai hte, ngai na hkawm sa, lamat yu ai hte, kangta mai sai nga majaw, akyu hpyi ai gaw majoi n re ngu, hkam la lu ai, dai majaw yawng hkra akyu hpyi shaja ga, ngu nna, lai wa sai ten na, hkam la lu ai akyu chyeju ni hpe e myit dum shingran le kalang bai shadum n-gun jaw dat lu nngai, nga na shana da nga ai. Waimaw Jau Ginwang, Japu mare hta nga lai wa nna, ya Patana Jau Ginwang, Shwi Zet, Hpunglawk mali hta shanu nga ai, Jan Bernadette Lazing Htu Ting gaw, Myitkyina Shara Daw Ginwang ting na, ramma ni shada da hku hkau na matu yaw shada let, ga hkrang shingjawng ai lamang hpe ngwipyaw ai hte galaw awng dang la lu sai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Ga hkrang shingjawng ai hta anhte Patana Jau Ginwang ni gaw nambat masum hpe mung hkam la lu nna, anhte Waimaw Jau Ginwang ni gaw nambat manga hpe hkam la lu sai majaw, Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai. Shanglawm sai ramma shayi shadang sha ni yawng hpe mung, Karai Kasang Wa matut na jai la u ga, nga nna myit dum akyu hpyi shakram da nga ai. Ya matut nna, Mama John Mary Malay Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e gaw, shingwi ninghkring yan rai nga ai, Atang hte M Lum Nyoi yan shangwi shapyaw da ai, Labu Pan ngu ai yu run mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Laiza Jau Ginwang Jeyang kaw shanu nga ai Maria Jinghpaw Jasan Mai gaw, Miwa hkran de nga nga ai Moi Lahtaw Nang Mai hte shi a dum nta masha ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte, galaw hkawm sa ai lam shagu hta Karai Wa bawsin makawp maga ya awng dang ai chyeju ni lu la u ga, akyu hpyi ya dat let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Tsawbung jau ginwang San Luka ninghtawn hka shang kaw nga lai wa nna, ya Shuli jau ginwang Nawng Lung sha ninghtawn Nawng Lung kaw shanu nga ai Cecilia Hpaulu Bawksin gaw, ya ten hta Tsawbung kaw shanu nga ai Mary Shadau Lu bai chyinghkai nu Mary Maran Hkawn Nan a jawng ma manang ni rai nga ai. Nu n nga mat tim, shi hpe mu jang grai kabu ai, myit pyaw ai majaw, ningpawk grau nna asak galu hkam ja lu na matu, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Prang Kadung jau ginwang San Pawlu sha ninghtawn Loi Ying mare hta nga nna ya hpyen majan a majaw, Panghkak jau aseng Loi Je Seng Ja a RC camp kaw shanu nga ai jan Madalena Kaw Lu Kaw Yawng gaw lai mat wa sai aten ni hta, anhte Loi Je Seng Ja RC camp kaw shanu nga let, camp dabang up galaw nna, camp masha ni yawng a matu myit galu galang ai hte grai hkrak shakut shaja lai wa sai. Aning n hkum hkawn mai hpe RC camp hta shanu nga ai ni yawng a malai ndang tsun hkra chyeju dum dat lu nngai. Bai nna, aning hkawn mai hte ahkri lagwi tingbawm yan ngwipyaw hkam kaja ai hte, ya ten hta Shadan Pa mare kaw shanu nga nna, yi sun hkauna galaw lu galaw sha, kanbau magam bungli lam ni shagu hta Karai Kasang bau sin makawp maga ya u ga, ngu ngai kaning akyu hpyi shakram dat let, laksan hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Munggu jau ginwang Gawn San sha ninghtawn Banghkawng mare kaw nga lai wa nna, Miwa mung Hunan kaw bai dut taw nga ai Scholastica Galau Yaw Nam gaw nta buga kaw nga taw nga ai nu yan wa ngwipyaw hkam kaja nga u ga hte, Nyawng Daw kaw shanu nga ai kanau Yawbawm hkan nu wa ni kun dinghku hta ngwipyaw hkam kaja u ga, ngu akyu hpyi ya let, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa. Mungkawng jau aseng Namsheng mare lawk masum kaw shanu nga nna, ya kanbau magam bungli a majaw Pangwa ginra Hulu Shan kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ngai kasha Justina Jamun Awng machyi ai aten hta n rau ai rai tim, ngai kana shawng karum hpyi ai hte yak yak hkak hkak rai tim, karum la nna ma hpe tsi rung woi rawng nna mai kaja wa ai hte ma ni hpe ra mara yawng galaw lajang karum ya sai kanau Maria Lasang Pri Tsawm hpe mung chyeju dum dat nngai. Ba hkoi ai hte hkap madat lu u ga matu, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Labu Pan ngu ai yungwi mahkawn hte shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau Jim Ban Yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Ngwipyaw ai mali hkungga, si tsawm ai bum, ning shinggrup taw rai nga. Makau grup yin hta, u num hti num chyoi ni shaga. Pyaw wan shara anhte mali hkungga. Nsawm ai balan nampa, na a majaw, numsha ai shara tai sai. Ntsa lam sha nang hpe yu yang, grai tsawm ai rai tim, na a kraw hta galen ni hpring nga. Labu ban, mali hkungga hta nang n nga tim, hpa n ra, tsawm htap ai lam ni mung, yawm mat na n rai nga. Hkum tsawm nampan ni grai naw nga. Labu ban e, nang hpe anhte shara n ra ma ni ai. San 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 ai shara de hkraw mat wa mu. Nu wa myit pring jahkrat ai nang re, dinghku manghkang shabyin ai nang re, amyu ting a kaba dik hte. Mu ai shara nang hpe tim na, mu ai shara gasat na chye dai. sha ai shara tai sai. Ntsa lam sha nang hpe yu yang, grai tsawm ai rai tim, na a kraw hta paleng ni hpring nga. Labu ban mali hkruga hta nang n nga tim, hpa n ra, sawng htap ai lam ni mung, yawng mat na n rai nga. Hkum sawng nampan ni grai naw nga. Labu ban e, nang hpe anhte shara n ra mat ni ai. San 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 ai shara de hprawng mat wa mu. Nu wa myi pring jahkrat ai nang re, dinghku manghkang shabyin ai nang re, amyu ting a kaba de hte. Mu ai shara nang hpe htim na, mu ai shara gasat na chye da, labu ban nang hpe anhte n ra. Labu ban e, nang hpe anhte shara n ra mat ni ai. San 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 ai shara de hprawng mat wa mu. Nu wa myi pring jahkrat ai nang re, dinghku manghkang shabyin ai nang re, amyu ting a kaba de hte. Mu ai shara nang hpe htim na, mu ai shara gasat na chye da, labu ban nang hpe anhte n ra. Mu ai shara nang hpe htim na, mu ai shara gasat na chye da, labu ban nang hpe anhte E, ani seng wa she rai nga ai, malu masha ni grai mari jinghku nga ai le, gara de sa na ma? Aw, na nhpu doi, mare de nta wang wa kawan yu ga nga nna, malu masha ni mari shachyip ya nga ai law. Hka, ya aning tawng gaw gara de ma? Aning seng nang hpa n na shi ai i? Le, hpa baw shiga wa re ta? Ya hte sha anhte hpyen yen kyem na gu mi tung awng gam le, hpyen maza zim taw sai nga majaw, mare de wa na shi na sun sa ai lam kaw hkam bawm kabye hkala la ai da le. Asha i, awng gam bawm hkala la ai aw, aga myit n pyaw sai wa re. Re law, ningseng e ya, hpu doi mare de wa na nga ai gaw, grai sadi ra na re lu, ya ten hpyen masa mi zim ai she nga tim, jai lang da sai hkam bawm hte kapaw chye ai laknak ngam arung arai ni gaw, masha kaja ai, n kaja ai, garan ginhka taw na n re ai majaw, masha asak si sum ai madang hku na, aten ntam kapaw chye ai baw re ai da, ngut yang, hkam bawm hte majan laknak ngam ni gaw, galoi ma hpoi mat ai, asak htum ai lam n nga ai da. E law, hka ya aning tawng tsun dan yang she, gara de pyi le hkawm na zawn n nga mat nga le. Ngu nna, sadi maja ra ai sara ni hpe mung aning ni chye da ra ai lu. Le, naw she tsun dan yu rit. Bawm sadi jaw masat nga ai sara ni, majan na majaw tawn kau da sai mare kahtawng ni, yi sun hkauna nam maling ni, majan nhpan byin ai sara ni, hpyen dap dingsa ni, hpyen shagit sara ni, kadai nlang mat sai lam hte mahkrai dingsa ni, myit prap wan shadaw ni, hka dim hka pawt ni, hkala hkrum ai shing n rai, si taw ai dusat mang ni nga ai shara hkan, tsep kawp n mai sa ai, ngut nna, wa ya sumri daw ni hte, myit hta nsen na zawn san ai rai ni hpe mu hkrup yang, n sa jum, n sa hkra ai gaw, kaja dik rai nga ai. Aw, atsawm myit yu yang gaw, hkrit tsang hpa wa she rai nga ai i? Htaw na nhpu doi she hkan sa wa nga ai. Nau na na hkan sa wa yu ai le, lam kaw hpa wa byin taw sai kun ngu yang, nan ning wa she jahta taw nga hka gaw. Aw, nang hpawt de hkawm na lam wa jahta hkat nga ga ai. Hpa baw lam ni wa ta e? Aw, majan byin lai sai shara hkan, naw sadi maja ra ai lam wa tsun dan hkat nga ga ai, an ning hkrai. Ngai mung ya hteng, kyem kaw bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw hpung ni kawn sa tsun dan ai kaw, madat la nna grai gaw n gwi ai re wa. Hka, rai tim, mare de n wa kawan ai mung shaning kaba rai mat nna, wa yu na re ngu hkyen taw ai wa rai nga ai. Dai shaloi tsun dan ai lam ni mung, anhte mung shawa ni a matu gaw grai akyu rawng ai re. Dai lamang hta ngai grau matsing la ai gaw, shimlum lam a shingtawn ga ni rai nga ai. Anhte yawng chye da ra ai gaw, hkrit tsang ra ai gaiwang shara de hkum sa, hkrit tsang ra ai arung arai ni hpe ahtawk hkra ai jum tek lang ai lam hkum galaw, hkrit tsang ra ai rai lama ma mu hkrup wa yang seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Sadi maja ga, bawm tsinyam kaw na lawt lu hkra, shimlum ai hku nga sa ga. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.